Ngiyanibingelela futhi bazalwane namuhla. Lo okhuluma nani uBrother Enigma. Mina ke bazalwane, indaba engiziphethe mina ngiphethe iRevelation, isambulo. Indaba esiphuma ezulwini kulamalanga la wokugcina. These are the last days and abantu abayazi. Kunabafundisi, kunabazalwane mabakhuluma bathi amalanga ayeza la uJesu azolanda ibandla. And uma bakhuluma labafundisi bakhuluma ngento ezoza kudala and uJesu yena makakhuluma uthi uza manje. So uJesu bazalwane makasinikeza isambulo, the way akhuluma ngakhona uthi sitshela abazalwane ukuthi anytime, uthi anytime makakhuluma yena uthi anytime, uthi anytime because uJesu makakhuluma uthi uBaba uNkulunkulu ezulwini sekamtshele kaningi ukuthi landa abantwana bami emhlabeni beze ekhaya. So uJesu uye athandazayo, uyathandaza, uyasithandazela, ukhuluma utshela uNkulunkulu, ukhuluma noNkulunkulu ubaba wakhe uthi Baba, give them a chance because I died for them, and uma ngiya ngiyobalanda emhlabeni ngiyothola imbijana yabazalwane abaphila impilo engcwele, ubuningi babo abanabo ubungcwele Baba. So ke ngifuna ukunitshela bazalwane ukuthi silandwe la emhlabeni uJesu, uJesu aloku asithandazela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu asinikeze ithuba, the chance ukuthi sizorepenta siphile impilo engcwele, because abazalwane abaningi baphila njengabantu abangasindiswanga. Abazalwane sebaphila njengabantu abangasindiswanga. Abazalwane baphuza utshwala, abazalwane bahamba ama-night club, abazalwane bayajola, abosista bathola abantwana bangashatwanga, bathola abantwana balokhu bangena isonto, balokhu basindisiwe. So abazalwane abaningi baphila njengelizwe, baphila njengabantu abangasindiswanga. That's why uJesu akhala every day. So ke bazalwane bengifuna ukunitshela ukuthi you must be careful uma uya e-hospital. Sazwana bazalwane, uma niya ama-hospital, every hospital in the world, not in South Africa or anywhere in the country, everywhere in the world where there is hospital, there is a demon. Niyangizwa bazalwane? Kunedemon. Idemon leli idemon lama-hospital. Idemon leli bazalwane, idemon ne linomzimba walo kodwa liwondile, liwondile. Iskin sale demon le sihlele phezu kwethambo, sehlele phezu kwamathambo wale demon. Uyabona ukuthi idemon leli liwondile kodwa linamandla. And idemon leli bazalwane lihlala ligabha. This demon is always vomiting, vomiting. Lihlala ligabha, liyagabha. Angiyazi ukuthi why ligabhiswa yini, lihlala ligabha and liyasabeka. So ke idemoni leli lihla idemoni eliyi-one ne, kodwa livela kaningi. Uzalithola kule hospital le, naleya, naleya, naleya. Uya overseas, is the same demon. Uya China, is the same demon. Uya over America, UK, Germany, anywhere in the world is the same demon. Idemon lama hospital. So umsebenzi wale demon leli bazalwane yilo elenza ukuthi abantu mabangena ehospital bafika nge-ambulance, uthole ukuthi umuntu uyagula uze ehospital, kodwa ukugula kwakhe angalala ehospital then abuyele ekhaya, athole azizwe seka-right then abuyele ekhaya. Kodwa because of the demon elime ngaphandle egeyitini in every hospital, abantu bayangena ehospital, ungena today, after 2 days uthola i-call yokuthi lo muntu loya ushonile. So abantu abaningi bamangala ukuthi ubaba wami ushone kanjani, because bekakhala ngenhloko, samukisa ehospital, so after 2 days sesithole i-call yokuthi ushonile. It is because every hospital kunedemon. Idemon lelo umsebenzi walo ukubulala abantu. Nangizwa bazalwane, idemoni leli. Idimoni elibulala abantu abangena ehospital, kodwa liyakhetha ukuthi na lifuna ukubulala bani nobani nobani, or lifuna ukubulala abantu abangaki ngelanga. Liyakhetha idimoni lelo, and alibulali nje abazalwane abangcwele, no, libulala abantu abangena ehospital banganaye uJesu, abangasindiswanga, because everybody angasindiswanga igama lakhe libhaliwe right in hell, because in hell, ngasezihogweni, kunebhuku enkulu elingana netafula, igcwele amagama wabantu abangasindiswanga. So once ungena ehospital ugula, or ungena ehospital uthi wena ungena upregnant, uthi uyothola umntwana, mawuceda ukuthola umntwana, umntwana uyashona, or umntwana uyaphila kodwa umama wakhe uyashona, umsebenzi wale demoni leli elime egeyidini, libulala everybody enifuna ukumbulala. Liyakhetha lona ukuthi lifuna ukubulala bani angena ehospital. And idemoni leli, bazalwane, yilo eliyenza ukuthi abodoctor namanesi mabazokucheck ukuthi uphethwe yini. Idemoni leli idimoni eliyenza i-confusion, uthole ukuthi wena uphethwe into eso, kodwa udoctor makakucheck uthola into enye, and wena uphethwe inhliziyo, kodwa idoctor ithi uphethwe ama-kidney. It's a demon of confusion, iyenza ukuthi abodoctor babhayize so that bazokunikeza amapilisi a-wrong. Umsebenzi wale demon leli ke, idemoni lama-hospital. This demon is everywhere in the world. Niyangizwa, bazalwane? So ke abantu, those who are the targets are those who do not have Jesus, those who are not born again, those who do not know how to pray. Then idemon le libabulala every time. So kunabantu baya esibhedlele ba-pregnant, bathi bayothola abantwana, makafika lapha ehospital abonesi mabafanele ukuthi bamsize azothola umntwana, abonesi bayachosha, abanasikhathi salo muntu lo agulayo azothola umntwana, until kwenzeka amaphutha, mawuthi uyabheka umntwana sekavelile uwile or what ushonile khona lapho. Yileli demoni leli ke, umsebenzi walo ukubulala ngaphakathi ehospital. So idemoni lama-hospital liyabulala, bazalwane, and then futhi licausa i-confusion, okay, ukuthi inese yokunikeza amapilisi a-wrong or idoctor yokunikeza amapilisi a-wrong. Umsebenzi wale demoni leli. That's why uzawuzwa abanye abantu bathi bangenile ehospital, idoctor yamcheck-a yathi uphethwe into eso, kodwa kusasa kwafika enye idoctor, mayicheck-a yathi no, awuphathwanga yinto le, uphethwe yileya. Okay, that is because idemoni likhona ngasesibhedlela, liselikumakile ngepeni ukuthi wena ufanele ukuthi uphume la usoshonile. That's why abantu bayangena ehospital, within 2 days or 3 days nithola icall ukuthi lo muntu lo sekashonile. Then nina niyamangala ukuthi lo muntu lo uye ehospital aloku ahamba ngamanyawo, uziyele yena ehospital, azizwa ukuthi akekho right, so ungene ehospital Monday, Wednesday sekashonile. Yebo, ubulalwe yidimoni leliya elime egeyitini, idimoni lama-hospital, and liyabulala idimoni leli, bazalwane. Bazalwane, uSathane uyasebenza namadimoni wakhe. UJesu athi these are the last days. If you are not aware, you are in trouble. If you are not aware that these are the last days, izinto ezenzakala emhlabeni ziyabonakalisa ukuthi these are the last days, and abantu abane-spiritual eyes, discerning eyes, bayakhona ukubona ukuthi la amalanga wokugcina. So ke bazalwane, yilo ke idimoni leli, idimoni lama-hospital, libulala abantu ama-hospital. Ungangena ugula, kodwa uze ngamanyawo wena, uze ugibela iteksi, wangena ehospital, bazokucheck-a, bakulalisa ehospital, bathi uphethwe isifuba or uphethwe yini, but after 2 days sebathi ushonile, ubulalwe yile dimoni leli. Idimoni leli lime egeyidini, kodwa amandla walo akhona ukungena ngaphakathi esibhedlela, and then kunabodoctor abasebenza nale demoni leli, abodoctor, but those doctors are satanist. So uJesu athi you must be careful, because abodoctor abasebenzela uSathane, they are in every hospital in the world. Abodoctor ne, kodwa. Babulala abantu bona abodoctor laba, bakunikeza i-injection e-wrong ukuthi ufe. UJesu athi sebakhuze labo doctor laba because bayenza abantu ama-operation, bakuvula umzimba, bakwenza i-operation, ngesikhathi bazokuvala, bazoku-stitch-a, bayenza amaphutha, bafaka i-cotton wool, abanye bafaka amapilisi ngaphakathi esiswini sakho ukuthi into le ebayifakile ngaphakathi kuwe ikubulale. Bayifaka ngaphakathi kuwe, abanye bafaka amanalithi, abanye bafaka isikere, isengathi bayenza i-mistake. Mabaceda bayakuthunga, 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 bayenza ngamabomu ukuthi mawufika ekhaya ufe, ubulale into le ebayifake ngaphakathi kuwe. So udoctor, uJesu athi labo doctor labo basebenzela uSathane. Abo doctor, they are qualified doctors, kodwa they are the satanists, because in the kingdom of hell lapha, in the kingdom of darkness lapha ngasemanzini kunesikulu, lapho kunekulu, ama-devilship amaningi ayafunda ngapha. Abanye bafunda ukuba ama-mistress ama-devilship ngaphakathi emanzini, abanye bafunda ukuba abonesi, abanye bafunda ukuba abo-doctor, abanye bafunda ukuba ama-CEO amakhampani. And these people are the devil worshippers, and bayafunda because bafundiswa ama-fallen angels. So mabaphuma lapho, they become the CEO of many companies, and uma bafika emhlabeni bayaqashwa kuba yi-CEO. Makacesha, makaceda ukufika ekhampanini, sekuyi-CEO, utshintsha imithetho yale company because he is now the CEO. Makaqeda uxosha abantu one by one. Uma bona ukuthi lo usindisiwe, uyamxosha, uyamxosha, uxosha abantu, uxosha abantu makabona ukuthi laba basindisiwe. So-ke bazalwane, lapha ehospital kune, sengisho ukuthi leli demoni leli, kunabo-doctor abasebenza nale demoni leli elibulala abantu ama-hospital, kunamanese futhi. UJesu athi amanese la, siye ema-hospital, siyobashumayeza, sibatshele ukuthi basindiswe and they must repent, because uJesu athi sibatshele ukuthi uyeza, and masekafikile umusa wakhe angeke usasebenza. Kodwa athi yena ubona everybody, ubona everything eyenzakalayo, because he is everywhere, he is God himself. Usho kanjalo uJesu. UJesu athi siye ema-hospital, sikhuze abonesi. Athi abonesi, uma umuntu azoteta, azobhebha umntwana, uJesu athi uma abafazi bacetha ukuthola abantwana, kunamanese athatha labantwana ayowageza, balogeza labantwana. UJesu athi bayenza ngamabomu, batshintsha labantwana, bayaba-exchange, bathathe lo mntwana lo bamnikeza umama loya, bathathe umntwana wamama loya bamnikeza umama loya. UJesu athi they exchange the babies, badlala, bathatha labantwana bayaba-exchange, bathatha umntwana lo bamnikeza umama a-wrong, bathathe loyo mntwana bamnikeze umama a-wrong. So uJesu athi labo nesi lapha bayenza ngamabomu, mabaceda bayahleka. UJesu athi it is because balalela idimoni lela elimi ngaphandle. Idimoni lela elimi ngaphandle lisebenzisa abonesi laba, kodwa labo nesi laba abayazi ukuthi basebenziswa idimoni lela. Bona bacabanga ukuthi nje bastout nje, basile, bayahleka, babona ukuthi hey, sidlala ngabo labantu laba abazothola abantwana, kanti abayazi ukuthi basebenziswa idimoni leliya. So uJesu athi ubonile and uthulile, because lapha emhlabeni in every hospital kunabonesi abatetisa abantu. Okay, labo nesi bazophephisa abantu mabazodeliver abantwana. UJesu athi abaningi, abomama abaningi lapha emhlabeni bakhulise abantwana akungase abantwana babo, bakhulise abantwana nje, kodwa sumntwana wakhe, yena akayazi umntwana wakhe. Into ayaziyo ukuthi uthole utete umntwana wentombazana, abonesi bahamba bayomgeza ngalo lo mntwana, mase bambuyisa, akusasihuye umntwana walo mama lo, sekuwumntwana omunye waloya mama omunye ngale. Ba-change, ba-exchange abantwana. So uJesu athi abazali abaningi bakhulisa abantwana engase abantwana babo. That's why athi bakhulisa abantwana, kodwa bayabona ukuthi lo mntwana lo akafani nami, akafani nobaba wakhe, akafani nomama wakhe, kodwa umntwana wami. So uJesu athi abomama abaningi bakhulisa abantwana la, kodwa akusabantwana babo. So uJesu athi lezo zinto lezo abonesi laba bazobhadala mabacitha ukushona, if they die without Jesus. Kodwa uJesu athi if they repent, uzabaxolela and everything will be fresh, anything will be new, they will live. Just like when uma siyazi ukuthi when you are born again, you are a new creation in God, okay? So if we abonesi lapha basindiswa, they will be the new creation. Everything that they done in the past will be forgotten, because in the book of Ezekiel 33 kubhaliwe ukuthi izinto uzenze kudala, once you are born again, ziyasulwa zonke. And if wena usindisilwe, uphila impilo engcwele, the moment uyenza into e-wrong, lezinto ezinhle uzenzile before zizokhohlwa, kuzobhekwa le embi ewuyenzile ukuthi uyenze kanjani, because usindisile and you know the truth. So ke bazalwane, bengithi niyazi there is a demon of hospital. Yilo elidimoni le elenza ukuthi abantu bashone. Baningi abantu bamukise abantu abagulayo e-hospital, within 2 days, 3 days babafonile ukuthi lo muntu lo ushonile. Abantu bayabuza ukuthi ushone kanjani, because bekangaguli kakhulu, bekagula nje a simple thing, phethwe isifuba or phethwe yini, uphethwe simple thing, kodwa within 2 days lo muntu lo sekashonile. Abantu abaningi bafuna ukuyazi ukuthi kuze kanjani. That's why abantu abaningi baya bayotshela ama-lawyer wabo, they accuse the hospital ukuthi this hospital is useless, yenza kanje, yenza kanje, silethe umuntu lo muntu lo ushonile, or silethe umntwana la, usisi lo azothola umntwana, usisi lo ushonile, umntwana yena uyaphila. Those are the mistakes, those are the works of the demons that is in every hospital in the world. Siyazwana bazalwane? So bengifuna ukuthi abazalwane, you must know this, because izinto lezi uJesu asitshela zona, because nami bengingayazi, but today I know. Today I know the deep thing, I know the deep, deep, deep things, because uJesu uyasibonisa ukuthi this is wrong, this is wrong, and this imisebenzi yakaSathane. Pray. Uma siya thina siya esitolo sithi sothenga ama-cold drink, pray, because many of the cold drinks, they belong to the kingdom of darkness, and thina siyaphuza. Siyazwana bazalwane? So bengifuna ukunitshela futhi bazalwane ukuthi kunama demon, ama-demon lawo abizwa the fallen angels. These angels baxoshwa ezulwini ngesikhathi uNkulunkulu axosha uSathane. UNkulunkulu waxosha uSathane nama-angels wakhe kade alalela uSathane ezulwini. So uNkulunkulu angithi uxoshe uSathane nalama angels lawo, because lama angels kade alalela uSathane ukuthi bangahloniphi uNkulunkulu, so uNkulunkulu wabaxosha. So those fallen angels, ngifuna ukunitshela ngabo ke bazalwane. Kunenye i-fallen angels ne, i-fallen angels le, uma niya esontweni Roman Catholic, mawufika e-Roman Catholic kune statue somfazi. Umfazi lo bathi uMaria, umama kaJesu, kodwa i-statue, angithi i-statue lesi somfazi bathi uMaria, but this is Mary, the mother of Jesus. I-statue lesi mawuthi uyabheka ingathi umfazi uphethe umntwana, angithi? Ngifuna ukuthi niyazi bazalwane ukuthi i-statue lesi somfazi yinto ephilayo. Nina nibona ukuthi i-statue, iyaphila into le ebusuku, iyaphila, because ngale ngasezihogweni iphila live idemoni, idemoni kodwa umfazi, igama lakhe Maria Magowe, igama lakhe uMaria Magowe. It's a fallen angels, kodwa uphenduke umfazi so that ama Roman Catholic alokhu amworshipa ne. So umntwana loyo kule statue leso, uMaria loyo kule statue in a Roman Catholic uphethwe umntwana. Umntwana loyo bambiza baby Jesus ne, ama Roman Catholic ne. So ngifuna ukuthi niyazi ukuthi umntwana loyo, it's a fallen angel. Nina nibona manimbhekile, nibona isithombe, it's a fallen angel, iyaphila into leyo, and it's an angel kodwa fallen angels abaxoshwe ezulwini. Linamandla that angels, because every false prophet in the world, every false prophet ne, usebenza ngamandla aphuma kule this angel, this fallen angels ne, this fallen angel le ebambona esithombeni, istage, kule statue seka Maria in the Roman Catholic. Loyo mntwana loyo uMaria amphethe into ephilayo, it's a fallen angel ne. Ya, igama lakhe uZupatrosi. Zupa Drosi. So ke bazalwane, ngifuna ukuthi niyazi futhi, because uJesu usibonisa into eziningi. That's why uJesu uma kunikeza i-revelation, you must take a pen and paper ekuseni mawuvuka, ubhale anything uJesu akubonise yona, so that uSathane angathathi information leyo engcondweni yakho. Bazalwane, kunama-fallen angels ne uSathane ubakhethile, and then these fallen angels uSathane ubanikeze imisebenzi, wabanikeza lo msebenzi kudala before thina sizalwa. So ngifuna ukuthi niyazi bazalwane, kunamadimoni ahamba kanje, this fallen angels. Every Monday, you must know bazalwane, every Monday, as long as it is Monday, kune idimoni leli, this fallen angel, igama lalo, this fallen angel libizwa Lucifer. Yena uSathane, umsebenzi wakhe uLucifer ne uyenza ukuthi abantu ngoMonday bavuke bakhathele, because ngama-weekend bebaphuza utshwala, bebaya ebumnandini, baya kuphi, banezinto eziningi zokuya ebumnandini. So every Monday mabafuna ukuthi baye emsebenzini, baphethwe ibhabalasi, bakhathele, imizimba yabo ayikho right. Abanye bagcina sebalofa emsebenzini, baya edokthini, bayofuna iphepha yokuthi bebagula, kanti imizimba yabo kade ingekho right because bebaphuza nge-weekend. So every Monday kunomoya ocontrolwa uLucifer ne. ULucifer usebenza kakhulu every Monday. Yena uSathane usebenza kakhulu ukuthi abantu bazizwe bakhathele, labo kade baphuza nge-weekend. Every Monday mabakhathele, baye edokthini, bayothenga incwadi yokuthi bayobonisa emsebenzini ukuthi bengigula. Yeah, it is because bakhathazwe uLucifer every Monday. Into le into yakudala, yayenza before sivela thina, ukuthi by Monday abantu baphethwe stress, abantu baphethwe ibhabhalasi, umsebenzi wale demon le, Lucifer. And every Tuesday kune demon elibizwa Nabroth. Nabroth is the name of angel, fallen angel. Igama lalo uNabroth. Nabroth igama lika fallen angels. This angel lisebenza ngo-Tuesday. Uye ayenza ukuthi abantu bayenze amaphutha amaningi. Anything eyenzakalayo on Tuesday engekho right, iyenzwa yilesi, this fallen angel. Usebenza kakhulu on Tuesday. Igama lakhe uNabroth. As long as it is Tuesday past 12 ebusuku, mayithi past 12 ebusuku, midnight, mayithi past 12, once ithi past 12, ilanga elisa ngithi. So from past 12 ebusuku, after midnight, until 12 ebusuku futhi, midnight, kusebenza le demon le on Tuesday, Nabroth. And then futhi ngo-Wednesday kune another fallen angel. Yena u-responsible ukusebenza ukucontrola ama-mistakes, ukucontrola ilizwe. This fallen angel, igama lalo elisebenza ngo-Wednesday, ngolwesithathu, igama lale fallen angel hu-Astaroth. Astaroth is the name of a fallen angel. Ucontrola ilanga le-Wednesday. Anything eyenzakala ngo-Wednesday emhlabeni icontrola hulo, this angel Astaroth. Umsebenzi lo unikezwe uSathane. And then on Thursday kunenye futhi, another fallen angel. Yena igama lakhe, this fallen angel, igama lakhe hu Akam. Akam is the name of a fallen angel. Ucontrola every Thursday, every Thursday from after midnight, past 12 to 12 o'clock ebusuku, from past 12 midnight to midnight again. So kusebenza this fallen angel, igama lalo hu Akam, usebenza ngo-Thursday. So on Friday kunenye futhi, another fallen angel. That fallen angel on Friday, he is responsible for anything eyenzakalayo on Friday ne, because every Friday it's the beginning of a weekend. Abantu bafuna ukuya emnandini because it is Friday. Kusasa ngoSaturday abathewukile. So abantu abaningi baqala ukuphuza utshwala on Friday because bathi weekend. So every Friday icontrolwa yi-this angel ebizwa uBheke. Bheke, Bheke, Bheke. It's a name of a fallen angel ucontroller Friday, ilanga le-Friday licontroller with this fallen angel elibizwa Bheke. And then on Saturday kune another fallen angel. This fallen angel, he is responsible for Saturday. As long as it is a Saturday, this angel abizwa uNabam. Nabam, and then Nabam is the name of angel, ne, fallen angel. Usizwa elinye futhi because ayi-two. Leli elimsizayo igama lalo hu Sankayi. Two angels, lo munye hu Nabam, omunye uSankayi. These angels yibo abayenza ukuthi kube nama-night club, kube nama-festival, abantu baya emnandini, abantu babuzana ukuthi kumnandi kuphi, baya lapho bayojayiva because kunabo-DJ, kunama-night club, kuyakhaliswa, kumnandi on Saturday. Saturday is either ekuseni or emini or ebusuku. As long as it is Saturday, these two angels bacontrola the day of Saturday. Igama lakhe this angel ubani? UNabam, omunye uSankayi are the name of the angels abacontrola ilanga le-Saturday. Ningizwe kahle bazalwane, these angels are the ones who are controlling music because on Saturday abantu bafuna ukuya emnandini and emnandini kukhaliswa imusic, abantu bayajayiva, bayenzani. So lona this angel Nabam and Sankai bacontrola umusic, abo-DJ bayakhalisa ama-festival, nabo bani bani, the musician, they making the festival, DJ bayakhalisa music. So these two angels bacontrola the day of Saturday. And then on Sunday there is another angel, ne. This angel igama lakhe ho Akiel, igama lakhe this angel, yena ocontrola Sunday. And then unamademon amaningi, this fallen angel, ne, unamademon amaningi awagcwalise emhlabeni. Amademoni lawa ayenza ukuthi abazalwane bangakhiphi tithe esontweni. Amademoni lakhe alo this angel Akiel, amademoni wakhe ayenza ukuthi abantu bangakhiphi tithe, abantu banganikeli, abantu babe stingy ukunikela kuNkulunkulu. So abazalwane, ne, so bangenwa umoya ukuthi banganikeli. Umoya lona ophuma from this angel ebizwa Akiel, it's a fallen angel ucontrola the day of Saturday, the day of Sunday, ukuthi abantu banganingi, abantu banganikeli emabandleni. That's why amasonto amaningi kunabantu abanikela nge-R1. Uma uthola ukuthi umuntu uye esontweni unikela nge-R1, omunye unikela nge-5 bob, it is because leli this angel Akiel ucontrola iminikelo ukuthi abantu banganikeli emabandleni, babe stingy ukunikela kuNkulunkulu, so that la bantu laba bazoba mpofu, they will become poor because abanikeli. Abazalwane kodwa abanikeli, bayasebenza, banemali, abanikeli, banikele kancane, then bayenza amabanga wabo ngale mali, abatithe. So this angel, this fallen angel again, uyenza ukuthi abantu babe poor. That's why uthola ukuthi abazalwane abaningi ba-poor because abafuni ukunikela. So they become poor because the word of the Lord say, "Give your offering," okay? Oh, your offering, umnikelo wakho. If you give your offering, you will have food. If you give your tithe, you are doing the right thing. The Lord will look at you, the Lord will look at you and the Lord will care, will look after you. So abantu abanikeli and so they are missing the blessing of the Lord. They are controlled by the spirit of this fallen angel ebizwa Akiel. Sazwana ke bazalwane? So izinto zihamba kanjalo. My name is Enigma. Lezi zinto lezi ngizathini bazalwane? All this information come from the Lord Jesus ukuthi sinitshele. So everybody anendlebe, as long as unendlebe and uyangizwisisa, then pay attention to what the Lord say, because I said to you this comes from the Lord Jesus, the Son of God, the one who died and rose again. Ngisho kanjalo, this information doesn't come from me. This. Revelation doesn't come from me. It comes from the Lord who died for you, is the one who saves you, and is the one who's giving you this revelation. Because abazalwane abaningi bagcwele ngasezihogweni, bayakhala bathi bona bebangayazi ukuthi this and this and this is wrong. So wena ke uyaphila and une chance yokuthi uthole this revelation so that uzibeke kahle wena, zibeke kahle wena, uyenze the right thing, so that you will please the Lord. Because abanye bashonile, they never know about this. Kodwa wena uthola imercy, mercy and grace iza kuwe ukuthi wena uziyazi lezi zinto, because abazalwane abaningi bashonile bangayazi. Mabafika ngasezihogweni bayabona ukuthi how ukufaka i-makeup, it was wrong, because ngize la ezihogweni because bengifake i-makeup. Abazalwane babona mase bafika ezihogweni ukuthi lezi zinto kade bazithanda emhlabeni bezi-wrong. So wena uthole umusa ukuthi lezi zinto uziyazi ulokhu ula emhlabeni, so that you will stop using them and repent and say, "Jesus, I didn't know this was wrong. Please forgive me. Write my name in the book of life in heaven." Sazwana bazalwane? My name is Enigma. Amen.